largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku pone mi al dia pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi oyentenan tur di Mi Deporte 94.7. Awe mi tin den studio hunto cu mi señor. Feliciano Piloto e portugues. E portugues completo di tantu aña aki na Boneiru. Portugues e ta, portugues e ta keda. Keda. Nos tin tambe nos invitacion cu nos a papia siman pasa cu Mauricio Tobon e ta ei awe hunto cu nos. Un saludo. Si, bon tardi Erika, bon tardi Feliciano. Den studio nos ta bay combersa cune e seleccion di Boneiru a caba di participa den e celebracion di shen aña di FFK. Nos ta kla pa nos kuinsa ku nos informashonnan lokal. Bon tardi Mauricio, danki di por a aseptá nos invitashon i a ta bo na Vos di Boneiru aki huntu ku nos. Na promé lugar, un pabien ku e titulo di supkampion ku basta añas nos no a haña aki na Boneiru. Konta nos kon a bai na Kòrsou ku e kon a bai ku e promé partido na Kòrsou despues ku boso a gana U-binti. Sí, un bia mas, bon tardi Erika, bon tardi Feliciano, radio escuchasnan. Eh, danki pa bo invitacion na bo programa. Eh, sí, manera Erika a bisa caba, eh, nos a logra un subtítulo na Hermana Isla Kòrsou. Nos a perde e wega final kontra Kòrsou mes. Anto manera Erika bisa e promé wega nos a sali hunga kontra un selekshon U binti di lokual ku nos no tabata tin hopi informashon di nan. Mirando ku nos a buska video ku tur eseinan pa nos por a mira wak e selekshon pero nos no a logra haña video di di e selekshon U binti anteori nos a tuma kontakto ku sierto hendenan di futbol konto via nan nos a logra haña sierto informashonnan di sierto hungadónan ku mester a tene kuenta ku nan anto ya asina mes nos a haña sierto informashonnan di sierto hungadónan ku mester a tene kuenta ku nan. Asina nos a plania nos wega kontra e selekshon U binti di Kòrsou. Anto e personanan ku por a logra mira e weganan live stream por a mira ku ya hopi hende lo pensa ey nos a bai enfrenta un selekshon U binti ke men e ta fásil pero e personanan ku por a mira e wega por a mira ku Kòrsou su selekshon U binti tin un desaroyo hopi grandi muchanan yòn ku hopi Hopi speed, nan tin hopi tempo hunto, anto ya, mirando tur eseinan nos a planea nos wega riba nan, anto nos a logra sali cu un victoria di cuater tres. Nos por papia, Mauricio, cu na momento cu Boneiru a bay train e un luna ey, ya caba Corsou tabatin mas cu un aña a train of mas mas luna ocho sini? Via nos informacionnan nos a comprende cu e seleccion U binti e tin hopi tempo caba cu nan ta bezig train hunto, anto nan ta preparando pa Concacaf cu nan tin un campeonato di U binti, anto e team aki Tin basta tempu huntu si mi por bisa bo presis kuantu pero e informashonnan ku nos a haña ku nan ta train hopi tempu huntu kaba. Nos por papia di loke ku nos hungadónan di Boneiru a hasi ke mendi pa e un luna seis siman ku nan traine nos a nos por bisa ku ku nan por a gana Kòrsou kuater tres ke mendi e temporada kòrtiku i kòrda ku ta tin temporada mas tantu mester ora nos a gana na ku skor mas amplio. Ya, ami semper ta bisa bala ta rondó. Esei den futbòl tur kos ta posibel. Ya, e parti di training semper mi ta bisa e ta yuda bo pa hopi kos, bo futbòl por drecha un tiki mas, bo parti táktiko, bo parti ofensivo, bo parti defensivo ku tur eseinan. Pero e parti di resultado ta semper ta riba vèl e ta sosede. Anteor i riba vèl bo ta mira ki ki por a pasa. Kon a bai ku e disiplina den e selekshon di Boneiru? Bon, e disiplina bai hopi bon. Promé ku nos a biaha nos nos a parti sierto reglanan pa e hungadónan. E ta un kambio, algu èkstra ku nos ke trese ku e hungadónan. Pasobra ami semper ta bisa mi hungadónan ku ora bo tin disiplina, dedikashon, anto e ora e dos puntonan ei Bo tin mitar di bo trabou hasi kaba. Anto e sobrá, ami semper ta usa palabra di Dios, sobrá ta bin djariba. Pero si bo tin hopi disiplina, hopi dedikashon, hopi entrega pa hasi lokual ku bo gusta, bo tin mas ku mitar di e kaminda traha kaba. Esei ta sigur. Dios promé, hungadónan ku entrenadónan, head coach ku tur kos despues. Korekto. Despues di e promé wega, tur hungadónan Tabata ok of ta tin lekshon den den e ekipo di selekshon? Ok, Erika, ya ora nos a kaba e wega kontra selekshon U binti, nos a haña nos ku un situashon ku un hungadó di nos mes e no por a kaba e wega, nos mester a hasi kambio riba dje. Anto e preokupashon a kai un tiki pasobra e hungadó aki mester a bai te na hospital, su pia hincha el haña sla hopi duru. So esei tambe tin e e hungadónan di selekshon di U binti nan ta hopi yòn, hopi rápido, pero ta bisa bo nan ta hunga hopi duru ke men. Hopi duru. Anto asina nos a haña nos ku un un hungadó ku a wòrdu transportá pa hospital pa nan saka potrèt di su pia ku tur eseinan. Danki na Dios e no tabata algo grave, ta con sla ke el a haña, su pia a hincha, pero el a el a preocupa nos hopi si paso e tabata un hungador clave den nos sistema cu nos a prepara e weganan cu nos por a enfrenta na Corsou. Anto tambe ya, cosnan di di bida, di futbol, emocion cu tur eseinan tambe, en pa e wega final nos no por a corta conta cu un otro hungador clave trobe cu El a haña karchi kòrá, anto e ora i ya, e ta bira un tiki mas difísil ku ainan mes bo tin ku bai kambia bo plan, bo sistema, tur eseinan pasobra bo a pèrdè dos hungadó klave pa bo por a enfrentá un final kontra un tin ku hopi eksperensia manera Kòrsou. Nos a yega e gran final kontra di selekshon di Kòrsou. Nos a kai vensí un pa nada den e gran final. Kon e partido ei a bai? Konta oyentesnan. Bon, einan e e nivel no ta un sekreto pa ñu hende, nos tur sa e nivel ku Kòrsou tin komo Selekshon komo futbol tur eseinan. Kòrsou mi por bisa tin hugadónan ku ta wòrdu pagá pa hunga futbol. Hopi di nan ta profeshonel, hopi di nan ta hunga na Kòrsou, hopi di nan ta hunga pafó. Nos a sinta wak e mitar wega promé di Kòrsou kontra Aruba. Ya pa motibu ku nos sa ku nos a klasifiká pa final kaba nos no por a keda wak ful e wega pasobra e gainan mester bai hotel bai deskansá pa asina prepará e wega pa e final. Pero ami si ta bisa e hungadónan ta bai sosegá, pero ami komo head coach, komo mi staff, no sinti tempu di di sosegá. Anto e ora e mesun anochi te lat mi a yama mi staff bisa nan bin den kamber pasobra nos tin trabou pa hasi pasobra nos a yega un final. Si mi no ta era tambe papiando ku FB, ku direktivanan di FB, presidente mes. E informashon mi no sa si ta korekto pero nan a bisa nos ku ta pa promé bia den historia ku Boneiru a logra di klasifiká pa un final. Anto ori esei ta duna bo mas Estímulo. mas estímulo, mas responsabilidat ku ya bo a logra esaki anto ori nos tin ku lucha pa nos wak si nos por bai ku e título máksimo. Te ora te anochi laat m'a keda ku mi staf den kamber nos a sinta wak full e wega trobe kuminsa wak analisa e weganan. Anto ya nos a mira ku Aruba di berdad Aruba a haña un goleada di shete uno. Anto nos a mira ku hungadó tin hungadónan di hopi experiencia mane nan tabata tin Luduiño Hoyer, Libiana, Leuteria, Marco Colina, ke men ta un. Sí, Luteria tambe hunga pa nan, ke men nos a analisá tur e e parti ei, anto nos a mira ku Kòrsou tabata tin hugadornan ku nomber, eksperensia, tur eseinan. E ora ei nos a traha nos plan ku ya, ei, nos no por bai sali hunga abrí kontra un Kòrsou asini, paso Ta hungadónan grandi. Nos a kaba mira un wega ku nan a kaba gana shete un. Te ora nos a planea un wega hopi táktiko. Nos no a sali bai enfrentá Kòrsou kompleto mané, pero nos a forma un parte táktiko. E anochi mes a kai e desishon. Nos a planea tur kos. Anto pa mainta ora e hungadónan a lanta, anto e ora nos lo a presentá e sistema di e wega ku nos lo bai enfrentá. Anto mi ta bisa ku mi ta hopi kontento di e hungadónan ku ya den un anochi pa su siguiente dia ku nos a traha e e wega nos a logra splika nan anto nan a kapta esaki hopi te ya mi por a bisa ku te hasta minüt 78 ku ora Kòrsou a logra Hinka e gol ku ya esei ta e ta laga bo un tiki tristu paso e Kòrsou no a Tuna wega e no a lucha ke men e no ta un gol ku ku Kòrsou mes a traha ku nan a lucha p'e ta un fayo nos por bisa ke ta un fayo ku ya un nos keeper ta un keeper hopi yong anto el a hasi un fayo pero ami semper ta bisa e e parti di keeper ta e e E puesto mas desagradeci riba mundo paso si bo saca un bala bo ta mihó, si bo faya bo ta pió. Anto esey a me para riba tras di mi hungadó, e ta un hungadó yong, e ta un hungadó di diesnuebe, binti aña, anto e tin ful un carera pa bay. Anto e ora nos tur a apoy'é si, despues E mes a mira ku e por hopi mas, anto el a bai saka un pinalti, tambe el a tapa un pinalti di Kòrsou. Pero pa mi ta franko, Erika, e hungadónan di Kòrsou mes riba vel, nos a logra saka nan for di nan di nan wega, te hasta ku nan mes ku nan mes a kuminsá sali play, ta pasobra nan hungada no por sali, pasobra nos a nos sistema táktiko tabata hopi bon. Anto e ora te na minüt 78, 79 nei, Kòrsou no tabata tin kasi oportunidat di yega gol. Anto e parti di nos, e parti di kontra atake, nos a logra ku nos a haña tres, kuater oportunidat, ya eseinan no a wòrdu kristalisá. Pero ya, mi por bisa ke tabata un bon bataya. Tòg pa bo sali kontra un selekshon di Kòrsou asina aki, un final, na nan kas, ku nan hendenan, un nada, ya esei ta laga mi un tiki, ya, no kontento paso ami ta gusta pèrdè, pero e ta laga un tiki trankil si ku nos ta bezig hasiendo e kosnan den bon Pero hopi bon direkshon. trabou komo head coach i ku bo coachnan i ku bo hungadónan bo a hasi pasobra Nan no por a anotá den 45 minuut di tempu, wega a kuinsa atrobe te na di 78 minuut. Korekto. A maginá bo, meneer Tobon. Ah, oyente bo ta den aire? Erika, bo ta laga hende kere muchu na telefon. Oyente bo ta den aire? Bon tardi. Bon tardi. Mi a scucha lat, pero segun mi, no segun mi, ta prome bia un seleccion di Bonaire gana Corsou, pero tabata bou di direccion di Joy Santiago tambe cu a gana seleccion di Corsou, te hasta el a bay cu ocho hungador afo. Ali penta cara aña cuanto? No, mi ta corda aña cuanto e ta, pero ta asina e ta, anto segun mi, si mi no ta hera, confesor tambe a haci mesun cos. Pero esun yoy ta sigur sigur si. Danki Alipio Ok, p'e bon bon. informacion. Yo. Nos por bisa, si nos tabatin e dos hungadónan prinsipal ei, esun ku a haña e lekshon un tiki grave i esun ku a haña e karchi kòrá. Mauricio Tobón Comenco. Nos ta nos posibilidatnan tabata tei pa a gana e gran final ei pasobra mirando ku mi ta tende nòmber di Eleuterio basta un ku a menshoná un kuater nòmber ei ta hungadónan ku ta hunga konstantemente ku bo ta tende nan nivou un tiki altu. Ya Erika, mi a kaba bis'é na e manera e selekshon U binti ku di e parti di trainingnan esaki ya. Si bo tin bo tin completo, bo tin un tiki mas mas escoho cu bo por duna un bataya mas miho. Ya, pa tristemente nos a perde dos hungadornan aki pa e final, pero ya, ami semper ta bisa, mi tin diesinku solda mas riba veld, pasobra asina mi ta yama mi hungadornan. Ami ora e wega caba, mi a bisa nan. Rumannan mi ta hopi contento di boso paso boso tur a demostra cu pa nos ta un isla chikito nos futbol supuestamente no ta reconoce pero e hungadornan a sa di mustra Corsou y tur e hendenan ca mira e wega cu curason cu curason Boneiru a lucha y bringa un bon wega final. Satisfecho Ku nos selekshon di Boneiru su presentashon, meneer Tobon? Erika, Satisfecho? No. Frankamente paso mi a kaba bisa ami ta gusta perde. Pero mi ta trankil si. Mi ta trankil paso e ta mi prome eksperensia tambe komo head coach. Prome bia ku mi a logra sali ku e selekshon aki for di Boneiru. Anto e ta duna bo mas smak pa bo sigui traha. Anto e ta mustra bo ku pa detayes chikitonan bo ta bo ta bo por a pèrdè un wega, bo por pèrdè un final, pero ya, trankil si mi por bisa ku mi ta trankil, anto manera mi a bisa e hungadónan ku mi lo sigui mantené e grupo aki ku e otro hungadónan ku ta forma parti di selekshon ku pa e motibu ki di diesocho hungadó no por a biaha, pero mi tin un grupo ya mas o ménos di bintiocho hungadó ku nos ta train huntu ku. Mi ta bai hasi tur mi esfuerso, mi ta para riba FB pa asina nos por haña vèl, sikiera pa nos por train un bia pa siman of dos bia pa luna mes mínimo, pero mi ke train un bia pa siman ku e tim aki pa asina nos por tin mas Mas preparashonnan pa no ora nos a tende ey tin un kampeonato na Kòrsou, na Aruba òf na unda ante ori dos dos siman promé tres siman e ori nos ta bai sera e selekshon prepará e no ta bai. Ok, ta sigui ta sigui ku e selekshon na kas mes pa trainingnan ya ora ku kompromisonan presentá e ora ya nos ta kla kasi kla kaba. Korekto esei ta riba mi plan esei si mi a kaba bisa e hungadónan si. Nos lo bai stop sikiera pa duna nan 20 dia of mas tarda un luna pa e hungadónan rekuperá paso e hungadónan tambe tin full un kampionato trai lomba ku nan a hunga hopi wega. E nan a bai afó ku selekshon ku tur eseinan. Na Kòrsou mes mi ta papia ku sierto hungadónan ta bisa mi coach mi tin den un luna mi tin ocho wega hungá ke mi ta sinti ku mi kurpa a morto kaba anteori mi ta kere komo Komo hungadó, komo humano tambe. Awor ki ku no tin kampionato nan mester tin un un par di siman gewoon di rust. Anto e ora ei asina nos ta sali ranka ku e training. Finalmente señor Tobon mes lo sigui na kabes di e selekshon? Ya, esei mi ta kere ku no un pregunta pa mi, esei ta un pregunta pa FFB. Ya, te kaminda kuminsá. E siman aki mes mi tin un reunion ku nan pa wak kon e parti di Kòrsou a bai. Anto mi ta kere ku esei ta keda na na parti di direktiva di FB. Mi ta laga telefon abrí pa señor Tobon manda un mensahe pa mundu deportivo. Ok, pa Boneiru, pa mundo deportivo, danki pa sostené nos, pasobra mi sa ku hopi, hopi, hopi hende A subi live stream ku nan por a pa wak e weganan. Pasobra e hungadónan nos mes haña mensahe riba nos telefòn puntra kon ta ku e wega, ki ora nan ta e weganan ta, na unda nan ta pasa e weganan. Anto asina nos a mira ku e interes di e pueblo di Boneiru t'ei. Anto asina mes tambe nos a nos a sinti un sosten di nan. Anto ya, mi ke duna tòg un danki paso dia ku promé ku mi a bai mi a bisa Nos fanátikonan ta e hungadó number 12, pasobra ora bo sinti ku nos ta uní, e kosnan ta bira muchu mas fásil. Anto esei mi ke gradisí pueblo di Boneiru, fanátikonan di futbòl. Anto ya, mi ta spera ku nos por sigui asina aki pa nos por bai mas dilanti. Nos di 94.7 ta bolbe felicita bo un biaha mas pa e gran trabou como head coach hunto cu bo coachnan y tur bo muchanan di seleccion a haci un bunita trabou y pabien un biaha mas cu e subcampeon di U 20 y nos ta sigui conta cu bo manera cu nos yama bo cu bo tey den studio hunto cu bo. Danki señor Tobon y felis atardi. Ok, danki Erika, danki Feliciano, danki na 94.7 pa boso invitashon. Ya, nos telefon ta abrí semper ku semper ku nos por, ku nos a haña un invitashon, nos lo t'ei pa duna tur e informashonnan. Danki. Danki señor Tobon, felis merdia. Ayo. Nos ta sigui rapidamente ku nos informashonnan ku nos tin di loka. Nos por bisa ku aya na Aruba E ekipo di Jonathan Bartijn di Boneiru a gana di Aruba ei dos pa sero kontra di Ban Ariba Boneiru. Yo e team Felis atardi señor ta bon. E team di Aruba yama Hammersha Aruba. Boneiru ta Bonaire Angels a gana de dos sero wega a kaba di kabei kontra Hammershark di Aruba. Baseball Jonathan Martijn informashonnan ku nos por a risibí. Nos tin informashonnan tambe ku nos por bisa ku Royal Scorpio frente Santa Maria Indians na nos hermano Isla Kòrsou na Tio Dolpol Park. FFK a konfirmá Kluivert su presensia i publiká lista di bintidó di hungadónan. Rutger, Kapitan Todey i Eleonard Janga a bula kurá. Informashonnan ku nos por a risibí. Nos ta pasa pa informashonnan internashonal. Awe ta Yankees kontra Boston. Kermien, esun ku pèrdè awo, awe, Tato Bonochi. Esun ku pèrdè ta afó. Esaki ta un wega desisivo pa. Komodin, Bo, esun ku pèrdè entre Yankees i Boston ayo momo. Suerte pa fanatikonan di Yankees ku ta Michelle Boekhout, Estel Pieters, Chiki Cicilia i Robbie de Jong. Ayo! Tambe nos tin un mensahe di sopa ku a yama bisa Robbie de Jong, Mayan ta do of die. Ke men awe ta do of die. Mester gana e kos ku bo a traha na Santo Domingo ey, gana, Yankees mester gana. Hungando den Bronx na kas. Mensahe di sopa pa bo. Tambe e ta bisa señor Ibi Serous, awe bo tin mag di papia un tiki, awe sopa ta bisa ku bo tin mag di yama e portugues na radio, pero korda si, No papia hopi paso e portugues no kier. Ma ta con ta benta coriba e portugues? Atende cu sopa. Nos a tuma nota di un grandi nan cu a bay laga nos cu ta señor Clovis Lodewijk cu a cu a yega di ta vicepresidente di soft softball mundial e Federacion Mundial di Softball. Por cierto un bon scuchador di deporte di mi 94.7. Seleccion di Brasil ta preparando na Bogotá pa su encuentro contra Venezuela den eliminatorio pa Mundial. Colombia ta preparando pa enfrenta Uruguay na Uruguay. Oyentenan, esei ta tur nos informashonnan deportivo di mi 94.7 ku nos por a ofresé bo awe. Nos ta konta ku boso mañan ku Dios ke di diesdoso pa unor na mi 94.7. Ami ta Erika Mercera huntu ku mi mi tin. Feliciano Piloto akompañá bo, el portugues. Nos ta deseá bo un felis merdia i te mañan ku Dios su poder. Ayo! Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata Long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long i lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun Long Chun Chang Seng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spa, plug, platina, condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo te fèrf bo kas, bo te fèrf bo kantor, bo te fèrf bo negoshi, bo te fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròl kwast, nan tin blòk kwast, nan tin kwashi un duim, duim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku benido der sa kabes Nada por bai robes. Loteria Spavo Real caminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte we? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta da bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. E pòmp stashon Rincon pa bo ta trankil, pòmp stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na pòmp stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp stashon Rincon pa bo ta super trankil, ta na pòmp stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un di mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan mel a kasa ku webunan di winta dushi. Dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, Tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stok di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter. Bo mester ta kuiter ruman nan ta warda bo, klaro, na Kaya Korona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita. Tung Fong Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, chafing dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya Tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. mucha, bai boso! Awel barbate laga kai. Chuchanata queda. Sí, barbate laga kai. Chuchanata queda. Si ta bebe, porque bebe. Chuchanata queda. Barbata pica. Chuchanata queda. Barbate valor. Chuchanata queda. Vivimos en criollo. Chuchanata queda. 90, 60, 90. Chuchanata queda. 90, 60, 90. Chuchanata queda. Barbate laga kai. Chuchanata queda. Sí, barbate laga kai. Chuchanata queda. Pisa, mucha! Va, pisa, va, pisa, pisa, pisa! Ronco tigre! Oh, vai, tigre! Cara di banda! Oh, chef top! Roca, roca! Pa colmo de los colmos, André tu habla hispana, con pata lanta grita. Pa colmo e tin un body, manera un frigidaire, con pata na ibisami, Hey, van a la quita wo. Bo famia ta warda bo. Van a la quita wo. Compadre, pam, compadre, pam, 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 pam. Mira aki, mucha! Bai boso! Awel barbate laga kai. Chuchanata queda. Sí, barbate laga kai. Chuchanata queda. Si ta bebe, boke bebe. Chuchanata queda. Barbata pica. Chuchanata queda. Barbate valor. Chuchanata queda. Vestimos en criollo. Chuchanata queda. 90, 60, 90. Chuchanata queda. 90, 60, 90. Chuchanata queda. Barbate laga kai. Chuchanata queda. Sí, barbate Ideal pa edukashon. Pero un kos si mi ruman, sin bolita, bolita ta hinkaba den perdishon. I esaki ta un mensahe di agrupashon Paliwiri pa uni tur ku ke guli bolita, pensa esaki promé ku bo hasié. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stok. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe. Tur caminda ta swipe. No tin no di cash. Bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e konteinernan di sushi na nos beachnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Konteiner bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, konteiner hel pa glas i konteiner blou pa karton. E konteiner shinishi di heru ta pa karbon. Separando e sushinan na beach, nos ta hasi e parti di resiklahe mas fásil pa Selibon por prosesá esakinan i alabes aportá na e reto pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! E siman aki deskuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Un felis merdia. Bo ta den bo programa di tur merdia, Tras di Noticia. Awe bo sirbidó Hans Els t'ei pa kondusí e programa un biaha mas tanten ku nos amigu Nochi Willem ta on assignment. Awe mainta mi tabata tin un kombersashon ku Nochi i e ta preparando ku temanan interesante, temanan for di Oropa, temanan for di Hulanda, temanan di nos, manera nos a papia awe mainta tokante di demokrasia, e efekto di demokrasia mundial i riba nos islanan i den e kaso aki nos mester ferwagt nochi pronto ku laga nos bisa temanan interesante no solamente demokrasia pero tambe desaroyonan mundial ku tin. Awe merdia nos tin señor Hennyson Thielman, diputado di Finanzas, Economia y Turismo como invitado y nos lo tin un programa hopi interesante awe. Pero prome cu nos cuminsa cu esey nos tin un anuncio publico pa nos amigo señor Delanoy, presidente di Piscabon, cu unda e ta bay haci un anuncio publico pa cu su miembresia pa un reunion sumamente importante cu nan tin mañan cu funcionarionan di Europa, di Gobierno Central di Hulanda. Mi kier sa nos tin señor Delanoy na liña. Señor Delanoy, un bon tardi. Señor Delanoy, Piscabon, stand by un rato. Sí, dus ta asina aki cu naturalmente Piscabon ta bringando pa su derechonan y e programa aki ta mustra solidaridad ku nan moveshon i ku den e kaso aki nos ke duna nan e oportunidat pa yama nan miembresia pa ku e reunion sumamente importante. Awor aki nos tin señor Delanoy bek na liña. Señor Delanoy un felis merdia. Un felis merdia pa bo Hans, un felis merdia Feliciano i tur bo fiel siguidónan di bo programa. Ta lo siguiente, nos a yama un reunion extraordinario, un reunion di urgencia pa tur nos miembronan, doñonan di boto of esnan birando miembronan di Piscabon. Ta pa e motibo cu nos a tira e buinan, seis buinan den awa rondó di Boneiru y awor aki nos ke pa e piscadornan, doño di botonan, pa nan por bira miembro y asina ei tin e facilidad pa bay pisca na e buinan. Mañan cu Dios kier na e reunion nos lo duna nan e coordinatnan momento cu nan bira miembro y asina oficialmente tur e piscadornan cu ta afilia na na Piscabon por haci uso di e buinan. E buinan a cuminsa funciona caba, nos a haya bon. Noticia di hendenan ka pasa na nan, ku a kontrolá nan, piskánan kuminsá kome na dje, dradu, mulatu, etsetera. Gristelchi lamá afó, dus tin piská na granèl pa nos piskadónan por piska. Solamente e importansia ta pa nan bira miembro, paga e montante chikitu ku nan tin ku paga pa nan kumpli kuné, i asina ei nan tin e fasilidat pa nan tin sufisiente piská ku nan por Pisca y cria nan famianan. Y señor Delanoy, tin algun particularidad di e agenda punt cu bo ke menciona? Sí, sí. E importancia di e reunion extraordinario aki ta como agenda punt principal miembresia, Kiko ta loke nan ku nan tin ku paga pa e membresia? Fuera di esei nos tin un agenda punt otro ku ta hopi importante, esei ta enserá ku mañan ku Dios ke nos tin un miembro di gobièrnu di Hulanda, señor Peijs. Señor Peijs ta esun representante di ministerio di LNV. E lo bin duna algun informashon ku ta sumamente importante pa nos piskadónan. nos a siña den tempu moderno ku pa bo tin algu di bisa bo mester por ta informá. Anto esei nos ke pa nos piskadónan bini masalmente pa nan ta informá di manera nos sa kiko nan ta pensa, di manera ku nos por negoshá atrobe na nos turno ku gobièrnu, sea ku ta gobièrnu di Boneiru, OLB, òf gobièrnu hulandes. Den e kuadro aki ta gobièrnu hulandes, señor Peijs ta representá gobièrnu hulandes, nan tin sierto pensamentu, sierto adaptashonnan di regla, lei, whatever. Nan ta bin kuné, nan ta present'é, nos ta chèk ku nos piskadónan, nan ta di akuerdo ku e reglanan, nan por sinti nan mes na kas ku e reglanan. Anto den e kuadro ei nos por negoshá ku Ministerio di Hulanda si nos ta bai di akuerdo òf nos ta bai di akuerdo òf kiko mester pasa pa nos piskadónan tambe por biba ku loke ku bin na regla awendia. Señor Delanoy, un último pregunta, por menos sera e espacio. Protocolarmente, gobierno di Boneiru tin un representante? Bo sa, Hans, e pregunta ei ta un pregunta no di vital importancia. Mi no ta kere. Dikon no? Mester, e mester, ya, mester lo tabata asina. Pero e komunikashon entre gobièrnu di Boneiru i Piskabon ta laga hopi di deseá tin bia atrobe na na Nos a papia e bia pasá, pero den e kaso ki no ta despensa, den e kaso ki no ta importante tòg pa tin e komunikashon ei paso e no ta sona lógiko ku un gobièrnu sentral ta papia ku un asosiashon lokal sin intermedio di gobièrnu di Boneiru. Of mi ta robes? E no mester ta asina, Hans. Bo tin shen por shento rason, e no mester asina ei, sea ta protocolar e ta, pero den cuadro di bon maneho, laga nos papia di bon maneho, e no ta cuadra. Mester tin representacion, mester tin e liña cortico di comunicacion. E ta laga hopi di deseá. Al contrario, tin te hasta situacionnan fervelo ta tumando lugar entre comunicacion entre Piskabon i un departamento di gobièrnu. Mi no ta bai den detaye di esei. Nos a manda karta, nos ta ferwá ku gobièrnu di Boneiru ta kontestá nos riba e karta, lokual ku te ainda no a sosodé. Pero nos ta boga pa komunikashon, nos ta boga pa bon gobernashon, nos ta boga pa tin laso entre nos ku gobièrnu pa nos bisa benefisio di e piskadónan. Ta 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 wòrdu salvaguardiá. Ok. De ora ei tin trabou pa hasi, sigur despues di e reunion ei mi ta deseá bo éksito i tur kos bon pa mañan nochi. Sí, sigur sigur. Mitá di shete, mañan ku Dios ke mitá di shete na Plaza Chiku Gulu na Antriol, mi den boki pueblo Buraku di Yonchi, nos ta warda tur nos doño di botonan, piskadónan, Por fabor acudi n'e reunion ta pa bosnan bienestar, ta pa bosnan mañan cu Dios kier boso pan riba mesa. Acudi n'e reunion mañan mitad di shete lo tin hopi informacion valioso pa bosnan. Bosnan por bira miembro di Piscabon, bosnan por bay pisca cuanto boso kier na e buinan aki pa asina boso por cria boso famia. Pero. Koperashon di bosnan ta hopi importante. Nos hasi nos esfuerso di piska bon, aunke e ta den skochi di e piskadónan pa nan mes kumpli ku nan parti. Ok. Ta ta solidario un Boneiru uní. Korekto. Ei nos tin ku yega. Danki señor Delnoy. Na Piska òrdu. bon Danki pa e i espasio. i tur kos bon pa mañan. Sí, masha danki Hans. Danki pa e espasio. Sí. Bon, esei tabata señor Delanoy di presidente di Piscabon. Naturalmente e e miembresia e e mundu di pesca aki na Boneiru e mester di su atencion necesario, pero e autoridadnan e e hendenan cu tin cu haci esei lo tuma nota y haci nan trabou naturalmente pa comunidad di Boneiru. Y nos ta bay sigui Ku e programa, i den e kaso aki, manera m'a bisa na na introdukshon di e programa, nos tin señor Hennyson Thielman. Hennyson Thielman ta nos diputado di Finansas, di Ekonomia i Turismo i algun otro mas departamento, pero e mas prinsipalnan. Ta un plaser pa mi tin bo aki den programa, señor Thielman, un hoben ku a drenta politika mi ke sa un seis aña pasá. A hasi un trayektoria i ta prometé di ta un di nos mandatarionan di futuro. ku lo persistí i krese i i madurá tambe den polítika, pasobra polítika ta un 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 proseso ku ta no ta un sprint sino ta un maraton. I ku esaki mi ke ku e introdukshon chikitu aki, konosiendo bo famia tambe, ta un plaser di tin bo aki den programa i e ta un plaser tambe di entrevista bo naturalmente komo hoben prometedor di di nos isla di Boneiru. Welkom! Danki Hans, danki pa e invitashon, danki tambe na Feliciano pa e oportunidat. Felis atardi na bo i na bo hendenan tambe. Señor Thielman, laga nos drenta mesora den e nos a perde un tiki tempu ei, pero e tempu ku m'a kita for di bo tabata importante pasobra bo mes ta tende tin kosnan pa hasi. Pero nos no ta bai drenta den esei pasobra no ta bo kartera. Si mi ke Haña bo impreshon di bo seis añanan mas o menos, bo nos ta tratando demokrasia 70 aña Eilandsraad komo un un young professional den politika na poder, kon bo a eksperensiá bo añanan? Bon, awor aki e ta december aki nos a hasi ocho aña den den politika, e eksperensia ta algo tòg. Ku bo no algu nobo sigur e tempu ya ku mi a kuminsá pa mi mi no ta prometé di nada move di nada di di polítika asosiá ku niun partido ni nada asina pero semper ora mi a bai studia afó semper mi ta tin e pensamentu ku mi ke hasi algu bèk na kontribushon di desaroyo di Boneiru mi ke tin un parti den esei i mi ta sa presis kon e lo bai ta kon e ròl ei lo bai wòrdu yená. Pero e oportunidad di drenta politica a presenta y mi a mira esey como un oportunidad sigur pa por a haci haci algun un stapnan y y di berdad logra haci diferencia akinanan. E ocho añanan tabata turbulente, diferente Kosnan ku nos a nos a eksperensiá, mi a logra tambe di ta mi tabata honrá di por a sirbi den den e Landsraad tambe pa un aña. Despues mi a traha komo konsehero tambe i traha komo konsehero tambe pa tempu ku ku Clark Abraham tabata diputado mi a traha un temporada huntu kuné i tambe huntu ku ku Elvis dus mi a mak mei e parti ei komo konsehero sigur pa pa algun aña. I despues awor aki e oportunidat pa pa sirbi komo diputado tambe a a presentá. Dus e ta e ta algu great ku ku bo por ban bisa sirbi bo isla. E ta pisá algu bo tin kustumá kuné naturalmente, pero e ta great ku ora bo por mira ègt di bèrdat e resultadonan, bo mira hendenan kontentu, bo logra hasi un diferensha di bèrdat. Esei ta na mi energia pa sigui. I prinsipalmente si ta abo mes ta hasiendo e e òf krea e resultadonan. Sí, pa pa mi ta maak uit bo sa, pa mi di berdad si mi ta consehero of si ta den ki posicion cu e ta, pa mi ta echt di berdad e cambio cu nos ke realisa pa mira e hendenan di Bonaire bay dilanti, mira echt cu nos isla ta prospera pero tambe cu e hendenan tambe ta bay make e desaroyo ey. Dus pa mi esey ta importante y den ki rol of ki forma mi por duna un yudansa na esey pa mi ta bon. Un un parti masha partikular ora bo tabata kuminsá i prinsipalmente den bo diskurso di aseptashon komo diputado, bo a menshoná ku ora bo tabata den eksterior ta studiando semper den bo mente a keda e espasio i e punto di atenshon ku bo ke bin bèk Boneiru i yuda bo komunidat. Sí, esei sigur foi for di tempu ku mi bai, pasobra mi bai studia na promé na Aruba, despues mi bai Hulanda tambe pa un algun aña, einanan souiso den e friu, pensando riba Boneiru, pensando riba kiko bo mester mi lo bai hasi despues pa pa ku futuro, semper bai e e pensamentu den mi, e e e drive tabata pa hasi algu ku ta kontribuí bèk ku ku desaroyo di Boneiru. Entonces ei ta den diferente forma e por ta, e por ta ku yuda empresarionan lanta, empresarionan lokal lanta i desaroyá nan mes i i i lanta nan mes negoshi. Dus ku e parti ei tabata un parti ku tabata drive mi. Dus den p'esei tambe mi a bai traha un temporada na Kamara di Komersio ku e pensamentu ei, pero bo sa mas i mas e smak ta pa bo por sigui hasi mas i mas I bo ta diferensia. empresario tambe, no? Sí, ma nos a na momento ku nos a kuminsá ku a bin bèk Boneiru despues di a studia, nos a kuminsá wak ku tin diferente hóbennan ta biniendo pa vakansi Boneiru, nan ta bin enjoy pero no tin masha kos. E tempu nei tòg Boneiru ta un tiki mas ketu ku ku awor. I no tin masha tip aktividat. No nos dor esei nos a bisa nos ke kuminsá ku un un aktividat pa e hóbennan ku ta biniendo bèk, esnan ku ta ei riba e isla mes tambe pa por gosa tòg di di nan I balanta hype zomervakantie. yorin, balanta Esei hype. tabata e komienso ku tabata no un e no a kuminsá eigentlik komo hype tampoko na e momento, el a kuminsá gewoon ban hasi algu ban bisa pa e hóbennan por tin algu pa pa por enjoy i despues dor di esei ku tempu el a desaroyá bira hype loke e ta aktualmente. Laga nos Sí. splika pa e oyente pasobra por ta Sí. no tur oriente lo sa. Hype ta Sí. un organisashon di evento ku ta organisá laga nos bisa festival, fiestanan Sí. i den e kaso aki bosnan a haña e oportunidat pa organisá regata. Sí, esei tabata tambe tabata parti di Un di e kosnan ku ku semper mi ta kere yuda kuné ta bo mester por ta mira bo eventonan kultural i i sigur un festival tambe di di regata ku ku tur lokual ku tin huntu kuné ta algu ku semper nos ta kere duna un aporte na dje tambe. Anto dor di esei tambe nos a nos a lanta bo bisa hype i ku tempu nos a haña oportunidat pa por a organisá regata i sigur tambe tabata sinku aña di di ku nos a organis'é ku hopi plaser I tambe ta bon bisa organisá si no ta paso Danki, Den, sí. den, den e inicio de, ku bosnan a kuminsá, regata tabata tòg, ya, mi ke duna un, un kalikativo negativo, so mi gusta keda den e parti positivo, pero e no ta, regata ta tin su top den añanan nobenta i despues a la kai i bira un, gewoon un fiesta lokal den, den, den plechi gobierno. Mester bisa ku ora bosnan a bini, bosnan a dun'é un toke moderno, pero a e promé añanan ku bosnan ta tin, ta tin éksito, no? Sí, sí, ta tin sigur su struggle-nan tambe huntu kuné. Pero tur a tur Pero esei. hopi, hopi cosa nos a logra, sí, nos a logra i set it up na un manera ku nos ta mi nos ta kontento kuné. Dor ku mi a drenta gobièrnu tambe trahando komo komo promé konsehero i despues komo diputado, dor esei tambe nos a bisa nos ta distanshá sí for di E e trabou aki pa bo sa despues no tin diskushon entre ku ta mi mes ta duna mi mes sí transparencia sí pa despues no tin diskushon entre ku si mi ta gun mi mes proyekto dus eigenlijk esei tambe ta importante ku nos a disidí tambe na momento ku sigur mi a bira diputado tambe ku nos ta komo hype no ta hasi nada pa gobièrnu pa prevení ku den pasado nos tabata organisá aktividatnan hür kosnan ku gobièrnu pero nos a bisa nos no ta bai hasi esei mas nos ta bai Como parti tambe di di bo sa cu mi no ke tin discusion riba riba koe kensa eigenlijk mi no ke pa pa trece mes so nos haci nos cosnan netjes pero mi no ke ni trece e e punto ey na discusion mi ke pa nos papia riba e cosnan si mi mi ke pa e cosnan nos papia riba e cosnan cu ta di berdad trece diferencia na Boneiru dus p'esey nos a bisa pa kita tur posibilidad di discusion mes ayb no lo haci nada pa gobierno. Sí. I i despues bo a drenta politica i mi mester bisa pa ebe segun mi dos bia bo a saca 275 voto no? Sí, ongeveer sí. Sí, den den carera. Den direccion sí. Sí, cu ta bon pa un hoben cu ta sali i i subi lista i haña naturalmente su votonan i consecuentemente bo a move den e eilandsraad, bo a bira diputado i awor aki Bo ta diputado na un momento sumamente crucial. Sí. Ja, haciendo e introduccion ey, nos ta ban drenta den materia un tiki. Sí. Bo ta drenta den un periodo cu, laga nos bisa, bo a haña e, laga nos bisa, e Strategic Tourism Plan di 2017. Sí. Bo a drenta tambe den un periodo cu unda a bin bestuursakkoord na 2018. E bo ta manu bo ta pasa door di e proceso di 2019 pero boom bo ta dal den 2020 2021 cu ta cambia tur maneho no solamente di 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 Boneiru pero mundialmente ya bo ta mira mercadonan internacional di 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 economia di petroleo di turismo. Avionnan ta stop i bula, avionnan ta para parkeer banda di otro, mundo di petroleo. Kon bo a absorba e parti internashonal ei? Pasobra naturalmente nos ta bien pa Boneiru, pero e parti internashonal ei kon bo a absorbe? Bon, bo sa bo tin diferente kosnan ku ta pasa riba nivel internashonal i manera bo ta menshoná nan tin impakto pa Boneiru. Kiba nos tin ku nos tin ku tuma esei na kuenta i wak kon nan ta bai impaktá Boneiru. Hopi bia e impakto di lokual ku ta sosodé pafó Ta tuma tempu promé ke yega na Bonaire. Ta dura, bo sa, sigur tin bia algun aña, pero tin bia por ta algun luna, depende e situashon. Sigur e pandemia si a kambia esei, a pone ku lokual ku sosodé riba nivel internashonal ta impaktá Boneiru tambe basta rápido mesora despues. Entonces esei si ta lokualnan ku nos ta ta eksperensiá i kada bia purba di wak kon bo ta bai atendé ku sierto kosnan ku Boneiru por sali mas mihó afó. Naturalmente tin kosnan ku ta mundialmente ku bo no por hasi nada kuné. Ta ta kosnan ku bo ta haña bo kuné, impaktonan ku bo no por stòp, pero si bo por wak kiko ta bo stapnan ku bo por tuma komo gobièrnu pa sòru pa bo sali mas mihó afó òf bo yuda bo hendenan pa di tal manera ku nan por deal ku e situashon. Sí. Naturalmente bo sa ku nos ta sumamente dependiente na kombustibel. Sí. Nos ta sumamente dependiente di importashon di kuminda. Kon bo ta mira manera aworato ei nos ta tin señor Delanoy ku e asuntu di peska. Sí. Pero tambe nos siguridat di kuminda a ser afektá, no pa covid so, foi temporada ku a sera frontera ku Venezuela. Sí. Bo a haña Ku nos asesibilidat di kuminda a baha, òf fruta i berdura, i bo a haña tambe ku e preisnan a subi promé ku covid. Awor aki mi mester bisa ku awe mi haña un informe, so mi ta sigui e desaroyonan naturalmente tur dia. Awe por sierto Na China nan a saka un anunsio ku containernan su prijs ku si tabata 13.000 dòler pa un container a a la baha na mitar. Anto esei ya kaba ta un bon notisia. I mester anunsi'é tambe den e programa pasobra kon ku sea ta e ta interesá nos. Pero tambe nos tin ideanan basta tempu di un haf. Kon kon ta pará ku e proyekto ei? Bon, Paso, dispensa, dispensa. E haf ta importante pa si nos por baha e e kostonan, baha por ta te hasta impuesto i baha e e preis di kuminda. Pasobra e preis di kuminda tanten ku nos no kaba desaroyá nos agrikultura i si ta trahando na dje pero e no t'ei pa supli nos komunidat, nos ta sigui importá. Kon nos ta pará ku haf? Bon, e n'e haf tin tin un par di kos ta hunga einanan. Unu ta nos tin diferente kombersashonnan ku Hulanda pa ku e parti di finansiamentu. Nos sa ku tin un lugá ku a wòrdu skohé komo e lugá mas preferibel pa pa desaroyo di e haf. Den esei tambe nos ta bezig tumando e stapnan nesesario pa ku e tereno ei pa nos por hañ'é pa pa e por ta pa nos por tin bo bisa e estudionan nesesario pa pa ku e tereno ei tambe. Banda di esei tambe nos ta bezig ku un análisis pa wak kiko e impakto di e haf lo ta di bèrdat pa ku e preisnan. Pasobra e ta nos por pensa ku e ta bai yuda ku e baha preisnan, pero tin hopi faktor ku ta un ròl. Pa un barku bin dirèkt Boneiru ta nifiká ku mester tin sufisiente moveshon na Boneiru ku e por ban bisa ku si ta ku 20 kònteiner e ta bin riba e un barku ei ku tin sufisiente demanda na Boneiru pa 20 kònteiner, si no pa e barku ei por ta anda faktibel pa e bin dirèkt Boneiru i e ta keda bai via di Kòrsou, lokual ku ta e kaso aktualmente. Dus. Pasobra bo tin algun barco ta biniendo direct Boneiru tambe, di Hulanda, di tin tambe di di Merca, mas tanto di Hulanda, pero bo ta mirando cu eseinan tin un un impacto sigur den e prijsnan. Nan ta dor cu nan ta bini direct, pero nos mester wak si e demanda ta suficiente na Boneiru cu bo por bisa bo por haci na un manera structural, pasobra e barconan cu ta bini actualmente ta un bia pa luna bo ta hañando nan ta bini. Actualmente si, dor cu Bonaire ta den desaroyo, bo ta mira e e ta birando mas y mas. Dus esey ta parti di e estudio cu nos ta bezig cune pa asina nos por wak kico ta e impacto y tambe kico ta e efectonan ta di, por ehempel, diferente cosa mas banda di prijs tambe. E hecho cu, por ehempel, cu un container keda sin bini, kico e impacto di esey ta pa bo pa bo economia, pa bo pa bo isla. Dus e ta un un estudio basta amplio pa asina tambe na momento cu nos yega asina leu cu E ta kla pa nos por lansa e nos sa ku ta pasobra esaki lo bai garantisa ku e preisnan lo bai baha òf minimalmente keda na mesun nivel i ku tempu bai baha. Pero. Esei ta un parti di e análisis aktualmente pa nos por determiná si ta esei ta e kaso. Na kon bo konseheronan òf bo departamento ta analisando e ehèmpel ku tin na Aruba? Na Aruba tin un grupo di komersiante a sera kabes E a bisa, Tende, debí ku e preisnan di container, e preisnan di transporte for di Asia, Merka ta hopi haltu, ban sera kabes, ban konsolidá pedidonan di kuminda òf kombustibel, whatever, ku unda ta un e grupo di di komersiante aki ku ta ya kaba importadó, pero importadó riba nan mes a disidí, tende, inventarisá, tin kosnan ku nos tin mesun kos, ban importá huntu pa baha e gasto. Kon bosnan ta laga nos bisa elaborando algo asina? Si bon, e ta e ta bon ku bo ta menshoné, e ta un ròl di e komersiantenan pa pa un den esaki. Naturalmente komo gobièrnu nos kier fasilitá pero ta ta ròl tambe di komersiantenan pa nan mes bin huntu tambe pa wak kon nan por sòru pa mantené gastunan mas abou posibel pa nan mes pero pa Boneiru tambe, pa Boneiru por tin gastunan ku ta òf ku e preisnan ku ta keda pagabel. Dus esei ta un ròl di komersiante a nos tambe a a deliberá si riba e tópiko ki wak kon nos por fasilitá i si ta nesesario nos a bisa nos ta bai pa yama e grupo di supermerkadonan huntu pa pasobra nan tin un asosiashon pa sinta ku nan pa wak kon nos por por yega na esei pero e ta e ta keda un ròl di nan mes pa pa lanta riba e tópiko aki. Naturalmente bo ta bo mester ta di akuerdo ku mi ku ròl di gobièrnu ta pa stimulá kosnan sosodé tambe. Si. I no partisipá den e parti di e negoshi, pero si stimulá pa medio di maneho. Anto un di bo konseheronan tabata instrumental Den e periodo ku nos ta tin inflashon hopi haltu ora nos a kambia di dòler, importashon di kuminda, dus bo tin kennis in huis. Sí, nos tin un proyekto ku nos ta bezig kuné, nos ta yam'é Bon Kompra Plus. Esakto. E ta pa, e ta eigenlijk loke ta tin ántes komo Bon Kompra, pero esaki ta un otro estilo, pero ku tambe ta bai kue produktonan, pero e produktonan ku mas nos ta usa. Dus no bibia mar nos ta gusta cierto marcanan, nos tin confiansa cu cierto marcanan, anto a base esey nos ta haci nos compras. Tin bia esey ta nifica nos ta cumpra un producto un tiki mas caro, pero pasobra nos tin confiansa cu e producto ey ta e calidad cu nos ke. Door di esey nos a bisa nos ke wak E markanan tambe no solamente bisa bo ta bai pone un prijs barata di koffie, pero bo ke pone un prijs barata riba e koffienan ku ta mas kumprá. Por ehèmpel, na Boneiru ta Nescafé ta un di esnan mas kumprá. No mag menshoná propaganda di bo ta. Si no bo ta yama Sí, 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 sí. Feliciano. Pero e ta e ta un ehèmpel di Sí, pa no. nan komprondé Sí. kiko nos ke men. Marka A, marka B. Sí, sí. I i dor di esei nos ta wak pa riba e tipo di produktonan ku ta esnan mas mas bendí i mas ku tin mas konfiansa den dje den komunidat riba eseinan tambe pa pone un un máksimo preis pa asina e hendenan tambe por por riba e produktonan ku nan gusta nan por haña un preis Pero tambe pagabel. bayendo bek na e ehèmpel di Aruba tambe ta ta asina ku nan tambe a analisá esei anto nan a bin ku merkadonan Alternativa òf produktonan alternativa. Pasobra hopi biaha un merkado ta kustumá di un un produkto A, pero un ta pasobra e ta full kalidat, e ta simplemente ku nan a kustumá 30 aña di mir'é. Dus hopi biaha si bo no tin un otro produkto pa bo kompará e bo no sa. Dus kon ta kesei? Bon, e e ta un bèrdat Un parti di dje ta tambe ku bo ta kue un produkto ku ta barata mes tambe, dus nos a bisa nos ta kue den esun esun mas e marka mas konosí, pero tambe un marka ménos konosí pero ku tambe nos por duna un bon preis, enton riba esei tambe pone un un máksimo. Pero nos a di eksperensia di di pasado mustra ku tòg e hendenan ta keda kumpra loke ta Nan tin konfiansa den dje. Esei ta eksperensia di Bon Kompra i a base di esei tambe nos a disidí di hasié den e edishon di Bon Kompra Plus aki ku ta ku ta kue riba e produkto mas mas bendí. No, bo tin bo tin kennis in huis, dus esei ta un mi ta suponé ku ta bai kana su kaminda. Laga mi bai na un otro tema. Airport. No, si si mi no ta ekiboká den binti aña tabata tin diferente proposishon Pa mehorá airport ta tin dos stuurgroepennan bou di diferente politiconan. Ta tin stuurgroepennan ku kompania hulandes, kompania antiyano ku ya no ta existí mas, pero anyway e punto si ta ku nos tin un nesesidat pa nos evolushoná den nos airport, hasta airport di Sint Eustatius a modernisá. Dus e pregunta ta. Kon leu nos ta ku airport? Bon, den e den nos a traha un masterplan binti kuarenta pa airport kaminda nos ta e ta den konsepto, pero einan a tin delineá tur e stapnan ku nos mester tuma. Loke nos nos a hasi hasta un análisis tambe dor di un organisashon pa wak kuantu e gastunan lo ta pa desaroyá un airport riba nivel. Loke nos a bin konstatá ta ku nos tin e gastunan ta basta haltu pa bo por ègt desaroyá na e nivel ku nos ke. Nos ke bisa nos ke bai p'e, pero nos tin ku bai planeá den fase. Nos a bisa nos ta bai hasié den diferente fase pa asina ku tempu nos por kana yega na e airport manera ku nos lo ke. E promé fase ta bai ta e parti di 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 siguridat. Tin hopi kosnan ku internashonalmente bo mester kumpli kuné komo aeropuerto internashonal pa garantisá siguridat. Den esei ta por ehèmpel nos loke nan ta yama e baanverlichting, e lus pa e e tarima di airport pa sòru pa eseinan ta wòrdu remplasá. Ta un gastu hopi haltu. Hopi hende ta imaginá tin bia ku esei por ta asina pero ta gastunan bastante haltu ku nos ta bai kuminsá kuné awor aki. Tambe nos tin sekretan sena di Hulanda ku nos a deliberá i nos a logra haña di nan. Nan a komprometé pa pone diesinku mion pa desaroyo di e airport i pa nos kuminsá ku e parti di seguridat promé. Dus nos ta kuminsá ku e baanverlichting. Anto e intenshon ta pa nos sigui dal stapnan den e próksimo aña pa drecha e seguridat riba e tarima. E tarima ta hopi importante pasobra ta ta e avionnan ku bo tin ku sigurá pa bo no haña bo ku katástrofe. Si, dus esei ta e promé fase ku ta ku ta importante. Nos a kuminsá naturalmente nan por a mira tambe stapnan pa amplia e E vertrekhal hasié mas mas grandi. Dus tin, Konta ku e terminal. Sí, tin tin stapnan ya kaba tuma lugá. Awor aki nos ta bezig ku eseinan pa sigui amplia mas tantu, pero e no ta riba e nivel ainda di lokual ku nos lo ke presis, pero nos ta kuminsá dal e stapnan ei. I tambe poniendo atenshon manera mi a menshoná riba e promé fase ku ta e fase di siguridat ku nos ke garantisá na aeropuerto. Dus si mi tende bo bon, terminal nobo lo no bin por Por lo pronto. No ku mi lo bisa ke no lo bin por lo pronto, nos ta kuminsá ku e e parti di seguridat di e tarima, esei ta hopi importante pa bo por sigui garantisá ku vuelonan por yega Boneiru. I di dos stap ku ta bai tuma ta riba e e terminal kompleto ku ta un un plan bastante grandi, den dje nos ta deliberando kon presis pa bai ehekut'é, pero E intencion ta si cu lo mester bin un terminal nobo pa pa Boneiru cu. Eventualmente anto. Si, e intencion ta cu e ta bay bini, e ta bay bini. Anto e strategia di nombra señor Camille Eurlings cu ta un homber di basta peso na nivel mundial, tin hopi comentario riba su performance pero nos no ta bay drenta di dje. Pa nos aki na Boneiru e ta un homber di basta peso. Anto. E pregunta ta, kiko tabata e strategia? Pasobra si bo no ta bai amplia bo terminal mesora i si bo no ta bai hasi ningun akuerdo ku Schiphol por lo pronto, anto e ora ei e su peso no ta dimas aki na Boneiru? No, mi ta kere, pa bin bek, mi no ta kere ku e intenshon no ta pa amplia e terminal. E intencion ta pa ampli'e, pero nos ta cuminsa prome cu e prome fase manera mi a menciona, y despues nos ta bay na, pero pa bo por yega na amplia e terminal bo mester di financiamento, bo mester di e fondonan pa por haci'e. E fondonan nos ta papiando di e calculacionnan cu nos a haci te hasta e por bay te hasta na shen cincuenta miyon cu nos lo mester inverti. Si bo ke haci'e moderno. Si, bo ta con grandi, depende con grandi, con moderno bo ke haci'e, nos a bisa nos ke algo di calidad, dus Nos ta papia den e tipo di di montantenan asina. Pero bon ta haña demasiado, pasobra mi duna un ehèmpel, no? Sí. Mi a traha den mundu finansiero. Sí. I pa por sierto na aña 2006 a finansiá e airport di Sint Maarten, anto e airport di Sint Maarten sali di sesenta mion. Awor si mi tende bo papia ku di shen binti ku shen sinkuenta, bo Sint Maarten ku tin un fluho di turismo hopi mas grandi ku di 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 Boneiru, en ta dimas? Of bo tin otro planesnan di cargo cu otro logistica? E ta e plan, si, e ta plan completo y tambe nos a analisa, mi tambe den prome instante pensa cu e montante ta bastante halto, pero ora nos a sinta wak e calculacionnan tin pone tambe, por ehempel, hopi sennan pa onvoorzien, den den tipo di proyectonan grandi asina e ta normal cu bo ta haña bo cu hopi cosnan cu bo no a spera riba dje, cosnan cu bo ta Haña bo ta mak mei durante ora bo ta bezig ta konstruí kosnan ku bo no a pensa riba dje mes ku bo tin ku nei mei. Entonces dor di esei nos a bisa nos a hasi un tiki amplio pa bo por garantisá ku na momento ku bo ta ku bo a kuminsá riba e proyekto bo por tene. terminé tambe. Dus esei ta un un parti tambe di kon el a sali tantu haltu asina i tambe hopi bia nos ta lubidá riba gastunan ku ta tuma lugá promé tambe pa prepará e plan, pa krea e hasi diferente sondeonan ku ta nesesario. Tur eseinan ta kosta sèn. Dus Bo, mi ta mi ta kere eseinan ta un ta proyekshon i ta. Sí, E no, si no ta un por ta un sí. presupuesto definitivo. Sí, no, no, e ta e ta un promé análisis pa pa nos por kuminsá kuné. I loke pa bin bèk riba bo punto di Camille. E ta bon pa nos menshoná kon e proseso a kana. Nos for di tempu ku nos a kuminsá ku e henter e manera nobo ku nos ke atendé ku nos overheids NV's nos kompanianan di gobièrnu, nos a bin ku un maneho kaminda nos ta publiká e vakaturanan pa ku posishonnan den e Raad van Commissarissen di e overheids NV's. I esei a sosodé tambe pa ku bia. Dus a hasi publikashon tur hende por a solisitá riba dje i a base di e solisitasinan a sinta wak e diferente profilnan. Esakinan tur a sosodé pa bo sa promé ku nan yega tambe na e bestuurscollege. Tur esaki ta sosodé dor di e Raad van Commissaris mes ku ta traha riba dje. Nan ta tambe tin bia nan ta atendé ku nos departamento di di deelneming, e departamento ku ta atendé ku esaki i promé ku i loke nan ta hasi nan ta manda un loke nos ta yama un voordracht. Nan ta manda e kandidato ku nan ta haña ta mihó a base di e profil ku nan tin, pasobra tin un profil, a base di e profil, a base di e vishon ku nos tin, nan ta manda e kandidato ku nan ta haña ta mihó. I dor di esei, esei ta e proseso ku a kana i a yega na e persona di No, Camille mi ta di Eurlings. akuerdo. Mi mi ta Sí, kuestioná e sí. transparensia Sí. ni e e proseso di selekshon. I riba riba esei e meneer bèrdat tin hopi Ta hopi pisa, señor Hopi diputado. netwerk. Anto esei ta esei ta Sí. importante lokual ku nos mester Sí. awor aki. Sí. Si bo ta papiando di montantenan, si 160 bèrdat ta un un montante hopi haltu, pero si bo ta papiando di e tipo di montantenan ei ku Boneiru, gobièrnu di Boneiru mes no lo por kubri. Dus nos mester di yudansa di ministerionan pa por yuda den kubri e e gastunan ei. Anto pa nos por dal e stapnan ei nos mester di un hende ku tin No, mi ta mi ta kontaktonan di i e akuerdo. Bo ta netwerk. mester di un hende pa Sí. netwerk pa Sí. push e proyekto. Sí. Mi ta sigui diferenciá di opinion cu bo. Ok. Riba e montante y mi ta nos por papi'é personalmente calke otro dia basá riba experiencia propio di un mercado mucho mas grandi cu nos cu a sali mucho mas barata. Kere mi ta un discusion cu nos lo hiba algun otro dia. Teniendo cuenta cu tempo Mi mester bisa ku awe tin un reunion di Eilandsraad i awe bo tin e di dos kambio di presupuesto pa e aña. Konta nos un tiki sin ke drenta, pasobra naturalmente bo tin ku reservá bo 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 eksplikashonnan pa aki rato den Eilandsraad pa bo miembronan di Konseho Insular. Pero splika e e komunidat, e pueblo, e fonan Bo tarea, bo preparashon, kiko ta e intenshon di e segundo kambio? So, naturalmente ba ba entregá un presupuesto, anto bo ta hasiendo un di dos kambio, mester tin un motibu. Sí, e ta bon pa nos splika kon e proseso ta kana normalmente. Bèrdat bo tin un presupuesto ta wòrdu trahá for di Juli di e aña anterior. Dus pa bo sa ta si bo ta trahando bo ta bezig ta proyecta y pensa kiko tur bo lo bay haci den e proximo aña. Naturalmente nunca bo por bo por mira tur cos anticipa riba tur cos for di adelanta. Dus bo ta bay haña bo semper cu gastonan cu bo a presupuesta mas tanto y al final ta menos. Por ta bo tin tambe entradanan ku bo a presupuestá ménos pero nan a bira mas haltu. Entonces tur eseinan ta kosnan ku durante e e aña bo ta mira ku e ta por ta di kaminda ta diferensiá for di bo presupuesto. A base di esei tambe ta yega na momentonan ku nos pa nos por hasi kambio i pa nos por sigui usa e fondonan èkstra ei ku ta bin disponibel ta hasi loke nan ta yama un begrotingswijziging, un kambio di presupuesto. Pa asina nos por. Bo mester cambia bo bo destinacion di cierto cenan. Esey ta algo cu mester bay via di bo Conseho Insular. Conseho Insular ta esun cu ta determina si ta pone e e cenan aki of no, of si ta pone nan por bin cu por ehempel un amienda tambe y asina nan por cambia tambe e e destinacion cu nos ta propone. Pasobra como Bestuurscollege den tipo di casonan asina ki nos ta haci un proposicion na Conseho Insular y Conseho Insular ta esun cu ta dicidi kico e ta haci y si e ta bay eens of no cune. Awor aki nos tin diferente tópiko, algun di nan ta kosnan, ban bisa operashonal ku tin riba riba mesa. Pero tin tambe um, bastante fondo destiná pa infrastruktura. Nos a mira ku awor aki tin hopi moveshon riba riba um, diferente kareteranan pa drechanan i pa sigui dal stapnan einanan nos a pone um, extra fondonan einanan. Um, un miyon tin awor aki. Banda di esei tambe tin algun gastunan operashonal manera mi a menshoná ku ta kosnan por ehèmpel di di Konseho Insular, gastunan ku nan tin um, ku awor aki ta parti di e kambio di presupuesto. Promé mi habri e liña, awor nos ta tin Piskabon, anto mi ke bai drenta den e parti di nan zorgcontract. So nan nan ta argumentá ku a entregá zorgcontract, anto some way or the other gobièrnu a pèrdié. Mi no ke pa bo drenta den dje, pasobra ta un kos ku bosnan tin ku deal ku Piskabon. Loke sí mi ta interesá pa bo kontestá mi ta ta e slipway. Wèl, loke mi mi por reakshoná un ratu riba e parti piska bo mi sa ku tin fondonan awor aki den e presupuesto di binti 22 ku a wòrdu pone komo proposishon pa piska bon. Dus esei Pa ta pa pone pa su zorgcontract? pa si di binti 22, esei ta pa Dus binti 22. si, Si, otro dus aña. ta yanüari, si. Dus esei ta pone awor aki naturalmente Anto Konseho bo por Insular ta konfirmá esun esei, pasobra si, si, na nan ta asina skuchando bo. personalmente, si, mi a sinta personalmente traha riba dje, dus mi sa ku tin e fondonan Ok. ei disponibel i ta pone tambe ku tin fondonan ku ta bai entre otro pa Piskabon tambe. Ok, pero e ora ei ban na e slipway? Si, Parti di e slipway ta ku nos tin un proyekto huntu ku bog, ku ta Bonaire Overheidsgebouwen na ku ta trahando awor aki. E parti di e idea ta ku nan lo bai traha un slipway. Esei ta un parti di e plannan ku nos tin. Banda di esei tambe mi sa ku tin deliberashonnan pa ku Piskabon mes ke ke pensamentu pa Piskabon tambe yuda ku e parti slipway i tambe e pirnan ku Tin tin. tin un ponensia bou di nan ku ora tin tormenta ku nan no ta haña aseso pa warda nan boto i nan ta kore e peligro ku nan botonan ta kibra no. Kon kon e kos ei ta? Tin un hende ku ta ta buskando e akuerdo ei so mi sa i mi a bisa nan tambe ku ta un akuerdo di Antias. Ok. Anto e e pregunta awor aki ta ku si e akuerdo di Antillas ei a pasa over den nos struktura di bes. Akuerdo di kiko si ta? E ta akuerdo ku unda e e botonan ora tin tormenta ta Si. drenta den e jachthaven di Harbor Village. Ok, ok. Si, mi sa ku tin un un palabrashon en bèrdat di algu asina, manera bo menshona e ta kai bou di mi kartera, Si, dus. e ta di otro Si, diputado. si, dus Pero esei lo mi ta no tin, bon, si. lo ta bon bo paga tinu, Si. bo stan ta ta goberná Colegial, kolektivo. si, Sí, si, dus. si. Kerido oyente, un felis merdia. Bon bini. Sí, bon tardi Hans, bon tardi na bo invitado. Mi tin un pregunta no pa e deputado, pero Hans comprende mi ke contesta riba e pregunta. No laga e hendenan bai sin contesta mi pregunta. Mi ta hasi Pasobra fout e mas, boy. Sí, na pasobra e, ba, e pregunta ta kisas e ta e ta conecta cu otro hendenan tambe pa nan haña informacion. Claro. Pero como den ta mi so. Awor, mi ke puntra señor deputado, den e sistema ku nos tin nobo awoki, ku ta entidat públiko di Hulanda, ku e ministerionan di Hulanda ta atendé ku e sistema di gobernashon di Boneiru, nos ta papiando di plaka awor aki. Nos tur sa ku ta Hulanda ta bai ku e sènan di belasting. Awor, Cuantu placa ta bin pa sistemanan oposicional di gobierno di Bonaire? Ke men e coco nan ta yama presupuesto ei, ke men di cosnan cu gastonan cu gobierno tin cu paga, salaris, loke sea, secte, loke sea. Cuantu placa e presupuesto ei ta? Anto cu ta berdad Lokual ku tin ku bin pa Boneiru ta lòs di presupuesto ta bin den parti proyekto ke men plakanan ku tur hende ta bisa siat nan ta wòrdu usa ke men nan ta bin pa sierto proyektonan pero no por usa nan pasobra ya no ta hende pa traha plan pa proyekto ku ta bèrdat esei anto e plakanan ta bai bèk Hulanda anto e vrij uitkering ku nan ta papia over dje ku nan a firma ku sintimento mekso ku ta un sèn ku ta bin èkstra banda di e presupuesto kuantu sèn esei ta. Anto mi ke pregunta ultimo ta ku den un situashon asina ke kaminda ku CFT tin kontrol riba e maneho finansiero di gobièrnu te ta tuma e desishon final ku ta bèrdat esei ta òf ta gobièrnu òf ta deputadonan ta disidí riba e. sèn ku nan tin ku usa pa pueblo su nesesidat. Pasa felis tardi. Ba bin prepará boy, danki pa e pregunta. Bon, nos tin kuater pregunta ei den un tiru. Sí. Laga nos kuminsá ku e promé. Sí, e pregunta tokante e kuantu sèn ta bini pa gobièrnu di Boneiru. Por ta lo ta bon bo bisa kuantu sèn Boneiru ta generá. Sí, mi ta splika, mi ta splika esei kompleto. Pa bo por hasi e breakdown pa e públiko por komprondé. Sí. Ta asina pa pa e nan por comprende e detayes completo ora nos papia di vrije uitkering. Esaki ta esnan cu ta bini for di Hulanda dirigi pa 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 gobierno pero Boneiru mes por dicidi kico ta haci cune. Esaki ta esnan cu ta wordo saca for di belastingnan cu nan ta cobra akinanan un parti ta wordo pone pa gobierno di Boneiru. Esey ta alrededor di 29 miyon cu ta bini Structuralmente, tur aña di nobo tin un, un ban bisa nan ta indexere. A lo subi un dos miyon? Pasobra e temporada cu ami tabata den gobierno tabata 27. Si, e ta subi, e ta subi, tur aña nan ta indexere, nan ta pone algo bij acerca. Dus cada bia e ta keda crece tiki tiki. Dus esey ta locual cu ta e vrije uitkering. Ta esnan cu ta bini for di Hulanda destina pa pa gobierno, pa gobierno mes por determina unda ta pone e esena. Esey ta un. Banda esnan cu nos ta produci y esnan cu nos ta manda cu belasting Hulanda. Pa y tambe pa loke nos ta haña bek for di loke nos manda. Loke nos nos mes ta genera na Boneiru ta alrededor di 20 miyon. Esey ta na nos loke nos mes ta genera na belastingnan. Tin cierto Belasting ku entradanan ku ta kai bou di gobièrnu di Boneiru mes. Por ehèmpel, erfpacht ta den nos man, tambe nos tin por ehèmpel MRB, tambe ta parti di nos belastingnan. Toeristenbelasting tambe ta belastingnan di gobièrnu di Boneiru. Gobièrnu di Boneiru ta esun ku ta enkargá kuné ta haña eseinan ei dirèkt. Entonces esei ta ongeveer 20 mion tin einanan. Esei ta parti di nos belastingnan. Banda di esei tambe bo tin loke nan ta yama bijzondere uitkering. E tambe ta lokual ku e meneer ta menshoná, ta sènan ku ta bini for di Hulanda pero ta destiná pa un proyekto, ta p'esei e ta e ta bizonder. Por ehèmpel, mi por duna bo un ehèmpel, bo tin bo ta haña dos mion pa dirigí pa covid, pa bo atendé ku kosnan di covid. Dus e sènan ei bo tin ariba bo presupuesto pero bo no por usa nan pa nada otro ku no ta gastunan di covid. Earmarking. Sí, nan ta nan ta geoormerkt for e ora nan yega kaba. Dus esei nan ta bizonder uitkering. Loke tin mará ku nan ta tin bia nan tin un fecha tambe, un fecha di ku nan bo mester usa nan. Sí. Dus bo mester nan ta, por ehèmpel nan ta bisa bo te ku fin di binti 22 bo mester a sòru pa bo usa e sènan aki. Anto si bo no usa nan bo tin e por ta un konsekuensia ku bo tin ku mand'é bèk òf bo tin ku manda un karta pidi nan pa bo verleng pasobra bo no a usa Pero hopi bia ta esei ta parti di su pregunta tambe. Dikon eigenlijk e kon ei, pasobra bo ta prome biaha ku mi ta tende si, i hopi biaha den eilandsraad bo ta tende ku e sèn ta bai bèk òf e no ta ser usá òf no tin kapasidat pa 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 ehekutá. Dikon e kos ta sosodé? Sí, e ta un, esei ta un hopi bon pregunta Hans. Si mi kue. Uno, tin diferente factor pa pa bo comprende y mi ta purba di ta hopi cortico riba dje, pero tin diferente factor cu ta hunga un rol. Uno, ta e e capacidad di hendenan cu ta trahando, of dus e cantidad, mi ke men. Si bo cue prome cu dies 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 bo ta tin un cantidad di hende cu ta trahando den den OLB cu tabata traha cu e presupuesto cu tabata tin. Despensa, Awor, despensa, laga, laga mi, laga mi tuma e oyente, nos ta bin bek riba dje. Kerido oyente, un feliz merdia. Querido Hans, salu ku bolo nos ke. Ah, bin tu me. Por yuda mi kanta. Salu ku bolo nos ke. Kon bo por hasi aña sinta trankilo sino ke bo no ta bisa pueblo di Boneiru awe ta bo fecha natal. Bon, mi ta lag'é pa hendenan manera bo òf otronan ta tuma nota di dje, no? Bo mes sa. Sí. Any son ba yuda mi canta Salu cu bolo nos ke Hip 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 hip. Hurra! Betty, ban ban dal bai mesora. Danki pa e aprecio, danki pa e felicitacion. Y ki kiko nos por verwachta di bo awe merdia? Mi tin dos pregunta pasobra mi ta tende di Camille Eurlings, no? Sí. Um, den RTL Noticia, no, di 2015, um, Camille Eurlings tabata toch uh, na Schiphol. Correcto. Um, kiko a pasa ku Camille ke mester la retira pasobra gerente di Schiphol ta bisa e tin poko uh, kennis in de luchtvaartsector. Awor wak, si e tin poko eksperensia di sektor di luchtvaart, ki mishi ku no, ki mishi, Ki mishen, laga nos bisa ki mishen na airport si aki na Schiphol grandi mes e no a funciona pasobra e no tin hopi experencia. Esei ta mi pregunta. Tambe tin, paso mi ta kere Hennyson ta un mucha homber hopi hoben, el a biba aki riba nan e por lesa stukkenan. Anto mi pregunta ta kon bini ora e hendenan ki solisita bosan ta bai buska henter e background pa sa eigenlijk kiko a trese den kas. Tin tambe kaminda ku nan a kita Camille Eurlings pa motibu tambe ku e no tabata bin trabou hopi. Si bo lesa Google e kos ei anto bo ta haña nan. E di dos pregunta, Hennyson danki pa a bini na nan pasobra mi tin un pregunta pa bo. Un tempu Clark Abraham a hasi pregunta Ono de Jong, Abu ku tabata konsehero di Elvis, Elvis ku tabata deputado e tempu ei, a kontestá ku bo sa no sa ki dia el a kai riba e dak, te pa trek e bin abou e ta riba werkvloer. Kon Abu ta haña awe ku un Ono de Jong ta man drechi kasi di Jos Hille? Ei, pero ni Abu. Ni e ex deputado Elvis no sa nada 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 di dje, anto tog e ta einan nan. Tin di tres pregunta nos tin un tiko wanga, anto e meneer Thielman ku tin hopi experencia, Ono de Jong ku Jos a bini yena makamba, mi ta yama e trapi di KLM, makamba shete pia bou, kaminda ku nos yu di teranan un ta nan ta bai ku nan pensamentu kon nan ke bini ku nan airport, pero ta Ono. Angel, Bermudez, Camil, Marco, mi por sigui menciona e nombernan ei, ta nan ta bisa con e airport ta bini pa e yuiteranan, anto nan tin hopi experiencia. Tur cos bon Hennyson y bo ta un mucha hoben. Ban pa nos hoben bonerianonan, nos mes hendenan ka duna nos servisio pa che sinku, binti, trinta aña. Pasobra tin un Marco Pothaas tambe den pasa grandi, de goeie mens aan de goeie plek, hinka hopi sèn, no den change team no, hink'é pa upgrade nos hendenan, pasobra Hennyson Boneiru ta keda di nos, no di nan. Un danki. Danki Betty, e preguntanan ta zuiver. Laga nos bai na atrobe na Camille Eurlings no. Sea ku e tin kapasidat of e no tin kapasidat e no ta presente, mi ta sigui insisti, mi ta haña ku si no ta bai ekspandé e airport ku un terminal, si no ta bai tin un laso strategico cu un airport mas grandi y e por ta laga ta Schiphol, e por ta cualkier otro na mundo. E loke Betty, esencia loke Betty ta bisa, e ta demasiado pisa, nos no por a haya ningun Antiano, mi ke bisa Boneriano, Antiano na Hulanda, na Aruba, na Corsou pa a buta den e cuerpo di maneho ey. Sí, pa mi bin bek riba e punto di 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 Camilo ak mi ta mi ta komprondé e e e punto di bista pero manera mi a menshoná e intenshon ta pa ekspandé e terminal dus e no ta pa ku Pero nos bo no no ta bai tin un hasié. timeline, Loke esei ta e punto. no loke mi a indiká ta nos ta kuminsá ku e promé fase mester tin finansiamentu pa nos por sigui ku e otro partinan anto den esei Camilo por hunga un ròl grandi. Mi ta totalmente di akuerdo ku nos mester tin e oportunidat pa lokalnan por haña e funshonnan haltu den nos Raad van Commissaris. Esei ta parti tambe di nos plannan ku nos ke bai krea pa bo por duna bo hendenan tambe chèns pa nan por krese, pa nan por kana mei huntu ku hendenan ku e eksperensia internashonalmente, pa nan tambe por kana mei, haña e eksperensia ei i sigui desaroyá nan mes. Pa mi bin bek riba su eksperensia, el a traha komo minister pero tambe tres aña como CEO di KLM cu ta un compania grandi internacionalmente dus mi ta kere su experiencia riba e tereno ey su conocemento ta ta basta amplio si e por a traha tanto aña asina na un KLM. Sí. Querido oyente un feliz merdia. Bon bon tarde Hans, bon tarde Anderson. Welkom. Lo siguiente, mi ta ke hasi un pregunta pasobra mi tende Anderson bisa hoy ku nan ke hasi un invershon di shen sesenta miyon den aeropuerto. Mi pregunta ta. Kon nan ta yega na e financiamento ei? Paso tin bisa un web kaba ka hasi un petishon na Hulanda pa un invershon di 62 miyon tin te ainda despues di dos aña Hulanda no ke duna nan e sèn ei. Anto kon Hennyson ta hasi pa yega na esun di 160 miyon ei? Anto mi di dos pregunta ta ku Hennyson ta kere ku e lei ku tin den Finbes prome ku nan hasi un financiamento riba merkado internashonal si nan haña chènse ka Hulanda nan tin ku bati na port di Hulanda pa Hulanda hasié i dikon nan mes no por hasié òf Hulanda ta finansiá nan e ora ei Nan ta no duna nan chèns pa bai riba merkado internashonal i ku nan ta kere ku mester saka e regla ei den den e reglanan di Finbes ei. Bon, mi ta kere ta un bon pregunta, pasobra e e echo ta keda ku Hulanda ta buta sierto sèn, pero si e no buta sèn pa kalke proyekto i bo tine, al a kaba menshoná esun di web. Web tin un proyekto di 32 mion, no 60 i piko, 32 mion pa mehorá e ret. Pero pa bo bai buska financiamento di 0%, nan mester tin e begroting. E contesta di Hulanda tabata ta cu no tin cen presupuesta p'e. Ki ta bo contesta riba e meneer aki su pregunta? Sí, e, e, e tin razon, sí, cu ta tin un financiamento cu a wordo pidi pa 60 algo miyon, esey ta klop. Esey ya a cana caba y, y web a keda cla ke parti ki. Loke ta e di dos parti cu web a pidi ta un subsidio pa nan por sigui expande e e produccion di coriente kinanan. Dus ta un subsidio e no ta un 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 lening. Esey ta e diferencia den e caso aki. Esey ta nifica cu nan lo hañe e cen ey ban bisa gratis for di Hulanda pa nan por hacié y cu e pensamento pa baha gastonan akinanan. Dus esey ta un un proyecto cu ta andando berdad. El a tuma hopi tempo nos a sigui pusha riba dje. Awe mainta mi a tende bon noticia riba e parti aki cu por parti nan ta nan ta hañando fondonan pa por cubri un parti di dje. Dus ban spera por keda cla cu esaki cu di berdad nos por sigui pasobra e produccion ta necesario pa e expansion cu Boneiru ta bezig ta conoce aki, pero tambe pa nos por baha gastonan di di coriente. Entonces esey ta un parti importante. Prome pa pa mi por caba contesta tur e preguntanan, pa mi bay sin contesta. Mi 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 tin cu mi tin cu bisa cu nos tin dos minuut. Bon, mi ta purba haci hopi rapido. Haci dos pregunta importante en. Si, wak, mi mi ta bin bek riba bo pregunta tocante di sena, pasobra esey ta hopi ta hopi importante pa hende comprende bon con esey ta. Esnan ku ta keda riba riba nos rekening ta pasobra bo tin e bijzonder uitkeringnan ku ta esnan ku ta bin for di Hulanda destiná pa sierto kosnan ku a krese durante añanan i a bira un montante hopi haltu. Pero strukturalmente nos no tin forsa di ehekushon, pasobra esnan ta keda tras. Anto ki ta pasa ta dor ku bo ta mandando esnan aki pero ki ta ki nan ta hasi ta manda un sèn un proyekto pero no ta manda esnan pa e hendenan pa hasié. Entonces awor aki loke nos ta hasiendo ta nos ta poniendo e proyectonan pero cu e hendenan tambe pa ehecuta mesora. Pasobra OLB riba su mes no por carga esey completo. Nami si bo un minuut mas pa mi caba. Un pregunta pa esaki nos ta haci un otro dia mi no ta invita bo. Bon. Tin un masterplan 2013, 2023. Bo a tuma nota di dje? Cua masterplan? Esey ta esun di. Tin un masterplan traha. Di Boneiru pa Boneiru completo? No, no, di airport. Loke mi tin ariba mesa aktualmente ta Masterplan 2040. Esei, esei ta esun ku Oké, na dus momento ku nos a no, drenta, pero si. bo mester a wak esun promé. Sí of no? Mi no, mi no tin nota di esei, no. Oké. No. Kerido oyentes, esaki tabata nos diputado di Finanzas, wak awe den den na Eilandsraad. I nos ta bèk mañan ku Dios ke. Un felis tardi. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.